Voice of the hope for heavenly, Voice of the world, TV. DWTV, ang telebisyon nga may misyon. Voice of the world, TV. Kauguphan mga istihanon, kaugup hapag serbisyo, kabakyang hapagbaton iyong mga pakyana, panginsayo han mga informasyon, bahin han mga natatabo, kasingarangan samar, igdalaygay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, kaugup liwat hapagpadayagan aton turismo, ngan kultura ha Eastern Samar, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Yes, good morning. Hayong atanan, Miyerkules nga adlaw na liwat, April 19, 2023. Mao pay nga oras sa aton mga kabugtuan, mga ikasi estehanon, hay man kamo. Aparte itong kalibutan, episode 57 ay ning atong programa, and welcome itong Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Ako'y Mannie Arago. Kada po yung Cabel, mo pa nga agahay yung atanan aton mga viewers, joiners, sini nga aton taramdan, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Nga ako naman, Hinil Pinarok. Ipapadang ating nga programa, pinahagan provincial government through the leadership of Governor Ben P. Evardone. So, man kan Vice Governor Maricar Season Gutisan, nga tanan nga mayambre itong provincial board, din atong probinsya, and Eastern Samar. Ngayon maupay liwat nga aga, aton minahal nga Congresswoman Maria F. Abunda, adi kami na para magserbisyo, kaya amot probinsya, Tawo iton una. So, good morning mga ka-birds. Good Yes. morning, as in yellow. Yes. Yellow. Kumusta ang ating midweek? Maupay, Week, maupay. medyo okay. Na talagang summer na Medyo summer lang. na. Ibig sabihin, di And masyado. Mainit-init na. mainit na talaga yung panahon. Sana dirigla na padaray at mga ulo. Sana kula kita. Oh, diba? true. Cool ka Especially lang. so if you're in government Chill service. lang. Exactly. Oo, dapat kasi willing to serve, diba? With a smile on your faces. Saka maraming nagmamanman. Even, di ba isang di rin nagmamanman, talaga dapat ginawian. Dapat Basta, with big heart. Remember yung kanta ni Bette Midler, God is watching us God is from a watching. distance. Okay, balita mga kasangkayan, sana okay lang kita. Katat nga na ito yung summer season, and nagpapadayang lagyapan ito natin school year. Diba? Yeah. Although, taptapait hiya, I think June pa nga ni, So, chill lang kita mga estudyante. Sana okay lang kita at pag-aaral man. Graduations will be happening last Sometime. week of So, anong May mangyayari? and Anong- first week of June. Ano mangyayari sa Flores de Mayo? Kasi mga kids Kaya naman. magpapadayon ka lagyapit. May klase Usually it naman. happens during weekends. Hindi na ending. Weekends. So, yeah, pwede yan. So, Kasi sa amin, February pa lang, nagpo-Flores de Mayo na. abala kayo. Pagbayad daw, hiton, Wala kayo sa amin. Pero wala naman itin wala kayo sa amin. February pa lang, nagpo-Flores de Mayo na kami. The Flores de Mayo sa Pebrero. Diba? Flores Asa lang connect. Ang galing. Flores de Mayo. It diba? depends. Ginalingan. Anyway, so yun. And of course, ito natin, kumusta natin mga magtatrabaho sa gobyerno, especially nga dito natin mga empleyado, staff, medical staff sa Eastern Samar Provincial Hospital. Oo. Nakalap nga adlaw ng kami adahin pagiruhimang raw, together with Governor Ben, Vice Governor Maricar Season Gutisan, and some of our provincial board members para pagiristoryahan itong mga mga issue, ESPH, labi na good man parte itong panarabahuan. And I think naging malinampusan man na nasabi nga paghiruhimang raw nga kundiin nga tanan nagkaintindihay, and pa nga nini from the words of Dr. Esiderio, ito nga mga complaints about ESPH
is a natural thing. Bisan itong mga hospital nga iba, sugad ha, Tacloban, EVRMC, or bisan na PGH, these things happen. So it only goes to show na nananarabaho kita. And that's the reason. And we cannot really please everybody. Yeah. Pero That's one thing. It takes two to tango, di ba? Sana rin naiintindihan ito natin mga pasyente, ito natin magtatrabaho dida, and ito natin naman magtatrabaho, sana rin naman we put yung concept na, yung sinasabi nga ni Governor Ben na sana nga tanan nga mga empleyado o gobyerno, social worker at heart. Exactly. Diba? Para willing to serve anytime. Diba? The more nga karuyag natin intindihon itong mga health workers, dapat itong health workers naman, mas mahalarong pa ito, mas mahaluag pa ito iya hapon. Pasensya nga ito. Especially, makuri itong tao nga may masakit. Yes. Makuri ka damit nagmamangnoit masakit. So, And ito natin mga may sakit, intindihan taliwat ito aton mga doktor, danay na duty hira more than 24 hours. Yes. Oo, so, Ganyan. Kadakan pa damay mga toxic. Ayan, Oo, asya na, mga baru bakyang cases. kita, and yun nga, sana harwala pa ditat hapon. Both sides. but the beauty of that, good news, Sir Mannie and Sir Neil, may increase. Yes, of course. Yes. Ng pay. Naibaruan Chief dito. of hospital, good. Nagkaano yun naibaruan niya. SPH yung para dito. una, masunod Nag-increase. diba? Bali approved na dila sang gunang palalawigan, and where they're just looking into the budget. Yung mag-implement third quarter until fourth quarter of this year. So that's good news para ito natin mga Health magtatrabaho workers. dito ha. Eastern Samar Provincial Hospital and ganito ito iba pang mga district And hospitals. usual, ASPH health workers muna yung una, Oo. masunod na ang iba ng mga district hospitals. Right. Okay, so yun yan, sana lang talaga. Kasi nga, aside from the medical facilities or equipment na idinugang, we have also come to realize, kasi dinahan opening statement ni Dr. Jessica Sabalbarino nga, the first meeting that happened between Governor and the ESPH staff was sometime 2019. And more than 100 pala ang mga empleyado hadto. And yan nahinabo na naman ini nga meeting, naabot na yung 269 itong workforce. More dito than- ano ini. And more than to, half. I have come to realize, Sir Neil, dinahan after the meeting and picture taking, kada mo ngayon mga bagong mga doktor, Yeah, mga that's bata true. pa, and most of them di ko pa kilala nga. So, that's really good news. Bisan Ay, na ako nurses. okay like na diri ko ra magkakilala dito hospital kay na direct na ipagkato hospital. Ako, isang doktor ang super kilala ko dyan ngayon. Dr. Fajardo. Okay? Hi, Doc. Suki na kami yan ang Ato nila. nephrologist, Kurt, and of course, mga inaalagaan kami yan. So, good morning. Hi, yung matanan dito Eastern Samar Provincial Hospital. Yes. And Hadton mga nagsasalin orogan ira birthdays. Happy birthday. Ate Sentay, happy happy birthday, Oh, Sentay. Panfilo Perfecto Garcia. Yes, Pamphilo Jr. Hilong, happy birthday wherever you are. Ate Borongan Canada. to Canada. Ito na Canada. sa April 19. Oo. So, meron dito malapit na mag-birthday. Oo nga. Ay, Saan siya? Nagpasalubong. Yes, ano tawag dito? Asalto. Asalto. 26 pa, pero last week pa. Pwede man damit kada Wednesday. Oh, and just, yes. ano. Oo. Welcome happy birthday, everyone. Happy birthday, Fe. And yun yun, ano? Thank you. So mga kasangkayan, nga di kita natin siya nga segmento natin sinirangan news, mga nahikay nga impormasyon nga panhitabo. Hanakalabay nga si Mana, pinaagya natin sinirangan news team. Ang pinakauring nga gios han gobyerno probinsyal. Sinirangan News. Ang pinakauring nga balita han Sinirangan Samar. Sinirangan News. Makibalita, manginsayod, para baruan ang mga panhitabo ha probinsya. Kilala ang PTO Eastern Samar Media News Team. Sinirangan News. Latest provincial news bites. Sinirangan News. Sinirangan News. First year anniversary han hemodialysis unit han Eastern Samar Provincial Hospital Manilampuson nga ginselebrar. Nagre-report si Ernst Jolola.
Ginselebrar hintulo ka adlaw ang first year anniversary han hemodialysis unit nga nahimumutang nga Eastern Samar Provincial Hospital nga may tema 1 year of providing quality dialysis care. Han unang adlaw Abril 2 nagkamayada haliputay nga programa nga tinambungan han mga ESPH employees o tinaglawas ang mga dialysis patient kaupod ang ira pamilya nga naghatag himensahe board member Attorney Byron Suyot nga hindi na ini pagbuhata ha Provincial Capitol Gym. Hay kaduha na mga adlaw Abril 3 nagkamayada in renal lecture han in-house nephrologist Dr. John Alex Fajardo. I'm Dr. Alex John Fajardo, the first nephrologist in Eastern Samar. I'm currently the nephrologist at Eastern Samar Probinsyal Hospital, also the incoming head of the hemodialysis. Since January, because I started January, we implemented certain programs sa hemodialysis like yung quality improvement program para sa dialysis unit. We usually do that every 2 months to improve the services of the hemodialysis unit. Aside from that, we are now trying to build up the critical care nephrology. So for critical care patients, not just for chronic kidney disease, but for patients who have acute kidney injury. So we could cater with patients, no? Halimbawa lang, nagkaroon sila ng malubhang infection, nagkaroon sila ng sepsis, and then their kidney shuts down. We can cater with those kinds of patients. And for example, or di kaya nagkaroon sila ng heart attack, for example. Or nagkaroon sila ng acute heart failure, and the kidney is affected, hindi na nakakahihiro patients, congested na congested. We could also dialyze the patients. That's part of the critical care nephrology. And that is first in Eastern Samar and only at BSPH, no other hospital in Eastern Samar with that kind of capability. And we're also building the blood purification program ng ESPH, yung hemodiafiltration, yung hemoperfusion, which is a form of procedure wherein, like for example, if you have poisoning, we can remove the poison from the blood, or for example, if you have severe sepsis, ang dami ng gamot na nabigay and yet the patient is not improving, we can perform a filtration. It's a blood purification system. First, also in Eastern Samar. So this program, we focus on prevention. Especially halimbawa with regards to chronic kidney disease na dala ng hypertension, diabetes. We will deal with these kinds of causes ng chronic kidney disease. Pagdating ori nga adlaw o mismong adlawan selebrasyon Abril 4, nagdumarahin mi sa Eucharistic celebration ang aga dito ang Hospital Chapel. Kauman hini gintikangan largo ang anniversary program na kundi naging bisita kay BM R.V. Ivardoni nga nagrepresentaran iya may Governor Ben Ivardoni para maghatagan mensahe ni. Nagpapasalamat ako kasi nandito kayo na nagtitiwala sa amin. Kaya para sa amin, patuloy lang kaming tutulong. Patuloy kaming tutulong para makabigay pa ng kung ano-ano pang programa na makakatulong sa inyo. Tapos gusto ko rin magpasalamat syempre sa Chief of Hospital natin, sa kanyang mga doctors and nurses. No, we can't do these programs without your hard work. Kasi itong mga programa na to, pwede lang namin sabihin na ganito yung gusto namin nangyari. But then our doctors, our nurses are there wholeheartedly para magserbisyo. Actually, hindi ako 100% sure, no? Pero dumaan sa SP namin sa last session namin, dumaan sa SP. Meron doon nakalagay, order from the provincial government, from the office of the governor to increase wages of our nurses. And I am like 90% sure na na-approve na natin yan sa SP. Because we want to reward our nurses. They're working very hard.
you know, it's Holy Week, no? Holy Week natin ngayon. But then we still have this, so we still have patients coming in and out, and we still have nurses working. Even though usually Holy Week is a time to spend with your families, a time to rest, a time for spiritual prayer, meditation. But they're still here working, giving service to our people. No? So that's what we have to recognize. That's why I would like to say thank you. Thank you to our nurses, to our staff, janitors, custodians, lahat ng tumutulong dito sa USPH. Malaking pasasalamat sa inyo. Because you are holding up that slogan. The slogan that we hold very dear in our government, ang atong probinsya, tao ko. Nagkamayada liwat magdirodilaing ng mga presentasyon ng mga empleyado ang ESPH nga dito liwat gin-launch ang Kidney Disease Prevention Program ang probinsya. Nanguna nasabi nga selebrasyon ang Chief of Hospitals, Dr. Jessica Sabalbarino. Pahinunumduman ang hemodialysis unit in usalahang prioridad nga programa pagtagalawas ni Governor Ben Ivardoni para makapagserbisyo inihan atin mga kababayan din sinirangan Samar hin libre o wara bayad. Kabakyang ang gobernador pagpapatuman ng mga programa, hi Vice Governor Maricar Sison Gotisan, mga board members han una nga ikaduha nga distrito nganhan kooperasyon ni Congresswoman Maria Fe Romerica Abunda. Para sa Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Ernst Zulola, nagbabalita. May nga ginihingyap nga tulay, handuang nga interior nga mga barangays, ha General MacArthur pagtitikangan na iton pagtrabaho. Adon report ni Wenz Pelicano. Pagbababaha, diri nakakatabuk himbisan hino nga tao, dara nga makusog iton agos itong tubig, hataas itong tubig. Inaksyonan ang dekada na nga problema han mga taga-Upland, partikular na ha Barangay Santa Fe ngan San Roque habong tohan Jane Mac. Iniin mahuman nga masayuran han Barangay Santa Fe nga pagtitikangan na ang maihan na nira nga hingyap nga tulay, ipinaagi han punduhan opisina han aton gobernador Ben P. Ivardoni. Ini nga tulay ang magdudugtong handuha nga tayaw nga barangay kundiin ginkikinahanglan pa tumabok hinsalog para makaabot habong tohan Jinmak. Darahini nagiging pasakit ini nga pagtatabok kasalog para ha mga residente. Iton mga produkto diri niya nga diha merkado, nadidihado tong kaupay iton mga produkto namon. Sunod, iton mga estudyante namon diri nagpapaka-eskwela. Di man nagpapakatabok, nagbubutang kami hinlubid pero risky kaupay para haera para haamon. Dara nga dire basta-basta maihatod ang ira mga produkto ha uma. Labis na kung maraot ang panahon. Makuri gihapon kung may ada nagkakasakit. Didtohan tabok nga barangay kay kinahanglan pa itabok hini nga nasabi nga salug. Amo ini din mga kasangkayan, iton hihimuan hintulay. Ngadto ha Barangay San Roque, nganhi ha Barangay Santa Fe. Balik nagdudugtong inihiya nga salog. Doro ini ka-importante para iton mga residente iton San Roque ngan Santa Fe. Kay oras nga nihin maraot it panahon, nahataas inihiya nga tubig pag maraot it panahon. So yan na, inin magkakamayada na inihin solusyon. Kaya titikangan na, siguro mga by next week, titikangan na ini, himuon ini nga tulay. Damo nga salamat nga ini mabubutangan na iton tulay. Ini nga among dako nga problema iton among barangay. Yan na nga pagtitikangan na ini nga tulay, dako god ang pasalamat han mga residente han duha nga barangay. Para han Sinirangan News, kaugopan pagbabalita, Wenz Pelicano Abrio, aton probinsya, Tawo, iton una. Centenarian na siyudad iton Borongan, nakakarawat hin 50,000 pesos ti kang buhatan ni Governor Benny Bardoni. Nagre-report Alan Valentin. Ano, nakikisayaw ka to? Oo, nakakachatsa ka pa. Personal kagid bisita ni Governor Ben P. Ivardoni ang barangay Kanabong ha syudad iton Borongan para ihatag ang insentibo o cash gift ha usa nga centenarian. Okay, ang kalit.
Ang nakalabay nga Lunes, petsa 17 Abril, kinarawat ni Lolo Maximo Barastas ang 50,000 ka pesos nga kantidad din cheque. Tikang kan Governor Ivardone kaupod, Hira Vice Governor Maricar Season Gutisan, Board Member June Kilitano, Board Member Byron Suyot, nga na Provincial Social Welfare Development Office Officer in Charge, Ma'am Lina Dulfo. Sumalakan na Casilda Barastas, anak ni Lolo Maximo. Pag-uma, ngan paglukad, ang kasagaran nga libang ni Lolo Maximo han iya kapanahunan. Dirigyapon niya mapisyo, ngan diri na sigarilyo, hinungdan, han paghilaba han iya kinabuhi sigun han iya anak. Nga tulay na irayaan iya trabaho pag inuma. Katapos, sumalitan iraan ang panginabuhi, mga pag uma. Wala may niya kuan nga bisyuhan kuan pahiya. Asya at nga siguro asya at paghilabahan iya ko ang kay wala may niya di man hiya kuan nga nainom talag sala mag-inom pero tiba. Tapos waraan iya kinakaon an kuan lang ani at an isda nga di bait nga mga labas nga nahi silipan. Iya malatgin agun un libasan na wara mahat niya pinanununod nga mga ang karne nga ni karabaw kinukuanan lahan daw ng tambis. Dako naman ang pasasalamat han ira pamilya han bulig nga ginpadangat han gobyerno probinsyal. Idamo ila nga salamat go bayis nga tanan an nasinganhi gidadamo ila salamat an iyo bulig kan tatay nga may bulig nga makakaayuda iti iya pag kaon ipapalit iti iya gatas iti iya kinahanglan din iti iya pagkakaw kakuan pamilya kumaon kasi nga maghumukla basta ko ang peti kumaon. Iniinpirala adamo nga programa ang probinsya ha pamumuno ni Governor Ben B. Ivardone nga katuyuanan makahataghin benepisyo hamulupyo han Sinirangan Samar. Para sa Sinirangan News, Kaugop Pagbabalita, Alan Valentin, aton probinsya, tao, itun una. Digitalization o pagpadarodagmit ang proseso ng serbisyo, pinaaghin paggamit ng teknolohiya, gintitikangan na kapitolyo ng mga opisina hini. Nagre-report, Remar Garol. Hapag padarodagmit nga masarusayon nga pamaagi ang pagproseso ang mga dokumento o sa kinahanglanon ng mga opisina kumo pagbulig ang mga tao o sa dinhi atong paghingita nga solusyon han gobyerno probinsyal ang Sinirangan Samar ang maging digitalization o transaksyon na pagproseso han mga dokumento nga ginaaro. Iniinusahan ton kinhimangrawan han mga programa ni Governor Ben Ivardone ng Vice Governor Maricar Season Gutisan ng mga board members kaupod ang mga department heads ha conference room ang kapitulyo hagimbuhat nga executive committee meeting didahan Martes, Abril 11, 2023. Unahin nga kinita adton kamalangan ng maihi nga pagproseso han mga kinahanglanon nga mga papel o dokumento han mga pasyente nga nasulod sa Eastern Samar Provincial Hospital kuning SPH. Tinapagsulod ang tuig 2023 kalakip ini adton mga prioridad nga programa ng probinsya. Dahil gintagan ng kasulbaran nga diri na kurian nga masulod magawas sa pasyente upod dinhi nga may baruan kung pira atong kapasidad han pasyente ngan mga bilabli nga mga medisina parmasya ng ospital nga kundiin gagamitan na ini hingkinabagong nga gamit nga magawas ang resulta madagmit nga pamaagi. Ang katuyuanan hini maging usa nga modelo ani SPH na maging systematic kapag hatagan serbisyo sugad dito naa dayton outpatient department kun OPD han ospital. Dida pala indiretso na mabaruan kung nga nga doktor mapakadto ano sa nga pasyente. Dida hini ani SPH adto pinakasyahan nga ospital di nag-implementar atong digitalization ngan masunod ibaba nga mga ospital ang probinsya. Samtang gisumat naghapon ni Governor Ben Ivardone ang provincial government apag kaya na inagihingita nga nagkikinanglan hin mga damo nga information technology kun IT ang katuyuanan hini nga magapaghatag in trabaho kan mabutangan ang kada opisina para maging hapsay ng parodagmit itong transaksyon itong kada istihanon nga mapakadto hiton magkadrudain nga mga opisina. Para sa Sinirangan News, Kaugop Pagbabalita, Remar Garol atong probinsya, tao itun una.
Turismo ay Eastern Samar mas pinapakusog pa ni Governor Ben P. Bardone. Adin report ni Kenneth Baluis. Nagdumarihin Executive Committee meeting o EXICOM hanakalabay nga semana ang gobyerno probinsyal hapangungunan ni Gobernador Ben P. Bardone. Ginbuhat ang nasabi nga aktibidad ha Provincial Capital Conference Hall kundiin usahan ira mga ginhisgutan han turismo ha sinirangan Samar ngan tipaunan o paini mas papapauswag. Kun manunumduman nagkaadahin workshop on development of itinerary o tour circuit hanakalabay nga bulan kundiin ginpartisiparan ini han mga tourism officer han iba-iba nga bungtuhan probinsya. Sumalakan Gobernador Ben P. Bardone, karuyag niya mapadagmit ang plano nga mapadayon iton package tour o tour circuit han Eastern Samar. Sigon pa niya nga karuyag niya mismo ma-experience ang kaupay hiton mga tourist destination dinhi ha probinsya. Samtang tungod giyap han paniguro ni Provincial Tourism Officer Neil Alejandro Pinarok, ingin aprubahan na mga igpapadayon ang mga promotional videos han sinirangan Samar. Ginpa-finalize gihap ang Provincial Tourism Council, the Culture and Arts Council ngan ang pag-update ang Provincial Code. Para sa Sinirangan News, Kenneth Bernales, Kaugop Hapagbabalita. Aton probinsya, tawo iton una. Dapong salamat amo daw nato mga nahikay nga mga notisya nakalabay nga semana pinaagi natin Sinirangan News Team. Yes. And of course, I'd like to also to greet happy birthday Charito Moreno. Happy birthday, Cha. Okay. Happy birthday, Ate Cha. Yes. Mm-hmm. And of course, nga din naman kita natin kasayuran, may yung mga pakyana, bahin mga issue o concerns, pinagi iton, ini nga programa, babatunon iton kaangay nga persona o ahensya. Ano natin pakyana this week? Ano iton proseso, iton pagkuha, iton PhilHealth ID. Ngan ini naman, Babatunon ni Sherwin Aquino, PhilHealth Information Local Officer. Let's watch this. Kulhain kung sa pangangaro himuli. Ano ito pwede madaraw na? Nung nahata si Jasulina. Pakiana niyo aton mababaton, hakasayuran. Abri magbaton, hai mga pakiana nga may nakalabutan ang gobyerno. Kasayuran, iyo pakiana. Amon mabaton parahan kasayuran. So, good afternoon. My name is Sherwin Aquino, the Information Officer Designated of PhilHealth, Borongan Local Health Insurance Office. Okay, so, itong PhilHealth kasi, ito natin mga members, we have two members, and formal and informal economy. Ibig sabihin, formal, ang mga nagbabayad na gobyerno, and private, ngayon mga voluntary members. Ano? Tapos we also have the informal sector, and mga libre, no? Ang mga bayad, ang mga indigent, no? Subsidized by the national government, ibig sabihin, plus, of course, contributions from us, naguhulog, no? Kasi PhilHealth kasi is a socialized health insurance program, kundi itong mga may-ada, so subsidized niya, itong mga waray kakayahan pagbayad. Ano? As to membership, it karayag magpa-member itong PhilHealth. Kung voluntary member ka, plus, of course, itong mga employed, government or private, salit at ginagamit ka form, PhilHealth Member Registration Form, so PMRF, Asyaletiano. And then, fill up la, tapos of course, attachments like birth certificate, kung marriage contract, marriage certificate, plus itong mga dependents, may mga dependents, birth or baptismal certificates, yung mga anak, no? Anak na 20 years old and below, so Asyaletia, tapos if you're married, marriage certificate. Itong contribution naman yan, based, depende kasi itong imo o income monthly, no? 4% kita, pinaka-basic, pinaka-baba, no? Ceiling natin, flooring natin na 10,000 at 4%. So kung 10,000 yung income and below, at 4%, that is 400 pesos per month. Kung na-income ka naman more than 10,000 pesos, multiply in 4%, as ito na yung maging basic. Ito yung contribution ng PhilHealth. Kung voluntary. Kung employed ka naman, ito yung contribution divided by 2.
So kung na-income ka yung 10,000 below, dapat ito imihulog 200 pesos lang kay 400 man, so divided by 2, and 200 sa nga 200 is shouldered by your employer. So we would like to remind nga tanan nga mga employers din Eastern Samar sakop natin nga maging tangkad i-enroll na yung mga empleyado ha programa PhilHealth para pagdadangit panahon nga magamit din kita magkakaproblema. Para mga voluntary members naman please pay religiously your contributions para diri kita maalang kung magamit na ito niyo PhilHealth ha oras itong pagkakasakit. So basically gamit natin itong PhilHealth is pagkakasakit kung magamit ka mo bisan diin nga hospital na bugos sa Pilipinas, pwede ka mo kumadto para mag-avail ito yung PhilHealth. So, ito na itong proseso pag-enroll. Again, na-mention natin kanina ng PMRF. Madali lang, no? Pagka opisina, kung voluntary member ka, kung kumpleto ito yung papel, it would not take you long para mag-enroll. No? So, mga 5 minutes, 10 minutes, may dala ng PhilHealth ID, may dala ng member data record, which is as yet pinakakailangan na gamit kita hospitalization. Importante ini, bakit gamit itong PhilHealth, bagay nakita kong tagin. Tala kay iti ba kasi nakanhing ti gamit ti bayad mabayad bisan dapat ti baraydan mabayad kiti gamit no mas maupay kun regularly ito natin pagbayad pag-contribute ha PhilHealth pag-amot no iton atin kumbaga like kung ikaw na trabaho kung casual ka kung ano ka kung job order ka dapat naguhulog gihapon ano ang gining-encourage gihap namon ito natin mga employers no labi na iton ade national ng local governments. Kung may ka mga casual o mga job orders, i-enroll natin. Pag i-restaurant na lang mo, kung bubugusan ba nila o bubugusan niyo yung employers sa pagbayad or magtutunga ito niyo contributions. Kasi casual naman, aram kita nga tanan, nga diri itsugad iyo itira income, itira sweldo, compared ito ading nga mga regular na mga empleyado. No? We encourage na mga employers no? Na i-member PhilHealth, no? Hulugan niyo or pag-restoryan ta kung ano kung masubsidize yung government nga mabayaran ito natin mga casuals or job order contractors para naman na-ira no? Para ira mga kalugaringon or ito mga qualified dependents kung may mga asawa kasi pag kayo na as in hindi na kayo gamit ito atong PhilHealth hindi na kayo ito niya gamit in oras yung pagkakasakit nila na maaram namin ito natin pwede ma-avail pero permit naman din sisiring bisan kung member ka ng PhilHealth ay damit pag ilikag na maka-avail ka mas ma-open lang yan kung healthy ito natin panlawas ini nga PhilHealth parang palinya pangandaman lang parang payong lang kung mauran kung mahadlaw may nakapayong nahuhuguton haurasin pangalalan. Yes mga kasangkayan, amo ito natin kasayuran. Kundi last week pa lang naging guest natin ni Sir Sherwin Aquino. And again, napaka-importante po nga may ada natin PhilHealth card para naman maka-avail kita iton health services nga ginahatag iton PhilHealth. And speaking of PhilHealth, nahingadayan gihapon didan meeting with the ESPH kakulop nga adlaw nga iton aton provincial government in may ada na kamanduan nga whatever earnings iton mga hospitals including ESPH and other district hospitals 100% nga nabalik haira itong operations cost iton mga hospital no so sana and this includes yung PhilHealth nga mga payments ano so sana ito natin mga mulupyo especially medyo those who can really afford di ba parang ayaw nagit kita sana kung tadi dahil mga private hospitals okay although that's your option pero mas maupay kung suportahan natin itong Eastern Samar Provincial Hospital and other district hospitals para at least maka dugang income para iton era operations exactly cost. And ada ito nga tinatawag na revolving fund RF sa mga so hospitals. Kung ano it contribution nabalik lang nga ito it's just like our taxes nga ibinabalik nga dahil itong katawhan. Okay, so mabalikan natin ang programa katalikuan ng pipera nga mga pahinumdum.
Kauguphan mga istihanon, kaugup hapag serbisyo, kabakyang hapagbaton iyong mga pakyana, panginsayod, han mga impormasyon, bahin han mga natatabo, kasinarangan samar, igdalagay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, kaugup liwat hapagpadayagan adon turismo, ngan kultura ha Eastern Samar, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Diri naton pwede igwaray sa payan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita katanan itong resulta. Hadton kawaray naton pagdibali an kalibungan. Iton aton kaguguban, an kakahuyan, nati kanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason kung kay ano, nga usala kagag-i nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nabisan pa nga ni ang bunto, linalapwas. Iton waray natas kapag pinanmilay ang kakahuyan, asya ansyahan nga kausa, hini nga pagbabaha. May da naton mga kabugtuan, nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagihin pag pinanmilay, hininga kakahuyan. Pero iton nagiging resulta hini, usahay kamatayon, han aton iba nga mga kabugtuan, kung naabot na ang babaha. Kay kung ano ang aton inuutang hakalimungan, aton manta babayaran. Usahay kinabuhi pahani iton bayan. Kauguphan mga istihanon, kaugup hapag serbisyo, kabakyang hapagbaton iyong mga pakyana, panginsayod, han mga impormasyon, bahin han mga natatabo, kasinarangan samar, igdalagay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugup Niyo, kaugup liwat hapagpadayagan adon turismo, ngan kultura ha Eastern Samar, Serbisyo Probinsyal, Kaugup Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugup Niyo. In focus on the latest informations and concerns of the provincial government of Eastern Samar. Mamatian ta ang ating bisita. Get to know our special guest. In focus. In focus. And we are back para natin programa Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. And we have with us para ito natin in focus ang special guest natin for today. We have the DTI Provincial Director para Han Probinsyan Sinirangan Samar, Ma'am Rutelma Samonte. Ma'am, I believe this is your second time dinihining nga programa. Welcome back po. Yes, thank you very much. Maupay nga aga, Yes. And as you well know, itong Department of Trade Industry, amo inihira ito nagre-regulate, nagmo-monitor, ito natin mga prices, ito natin mga basic products, commodities, nag-approve itong mga lisensya, business name, and all. Quality standard, yes. product. Yes, and Ma'am Rutelma is very busy and very visible. Yes. All over the province, pag dumaray itong magkalain-lain nga mga trade fairs, ano?
And most recent of which was the Hagiwan. Exactly. Nakalabay nga Marso in time para celebration han. Magellan Landing. And I believe based on report, more than 200% ang iyo naging income nasabi nga trade fair. 200. Kasi you were only expecting a target income of 500,000 pero umabot ng more than 1 million. 1,032,000. Ma'am, 1,032,000. Wow. Ano po yung sikreto behind a successful trade fair? Actually, fair ako, DTI, nag-organize talaga kami to, ang panito is, we invite talaga first and foremost, buyers. Kasi the bottom line of the trade fair actually is on generating sales, of course, because the exhibitors might have good products, if there are no buyers, there's no sales. So that's the first and foremost the bottom line. So in organizing the fairs, we identify products which are already competitive, and we subject them actually to product development. So especially if they participate in regional and national fairs. So Hagiwan nga ni medyo kumaga siya municipal level is still the identification of products na kung ano't aada ang munisipyo. So as much as possible we try to kumbaga develop the product first. So ma'am, this is also an opportunity para ito na aton mga small and medium scale entrepreneurs for them to be able to introduce their products dito in market. And yun nga, this is also an opportunity for them to make improvements on the product, especially sa marketing and packaging and yung quality control. Actually, they partner with the office, with the tourism office. If without the DTI, the tourism industry will also fail. Okay, because one of the programs of the tourism office is for product development and marketing. So since the office is not yet that organized, we are still in the process of making it a department. So who does the product dev? It's the DTI. Okay, bali marketing arm itong DTI. Actually, it's our basic mandate. And with regards to tourism, the role of DTI is in support to tourism. So where there are tourist attractions, DTI will come in for kumbaga introduce or develop pasalubong centers where they can display products for tourists to patronize. It mo ba kasi ma'am yun nga aton mga trade fairs is that many consumers or mga napakadto nasusurpresa nga may ada ngayon mga sugad din nga klase nga produkto nga available din ha aton dapit nga ginhihimo locally. So parang it's a way of connecting or making linkages with the consumers themselves na haing kamo nga lugar kahumanin nga trade fair haing kamo kakadtuon for further orders so nagkakamaya rin sustainability and ready market for their business nga na-inspire ito aton mga entrepreneurs to bring their products nga dahil iton market kay ada liwat iton DTI to promote the products. Alright, aside from iton product promotion, I have heard from Sir Mannie about regulation. Paano na-apply sa control ninyo or supervision ng DTI itong prices like in the market? How do you go along? Naglilibot ba mga suggested price, retail price? First, I would like to stress this because this has been a common misconception that all prices are within the jurisdiction of DTI. We have been going around the province to disseminate information on the Price Act. The Price Act states that the Price Act is to regulate the price and stable supply of the products. But there are implementing agencies
that has to implement this mandate. And number one, for agricultural products, it's with the Department of Agriculture. And for DTI, ours is the manufactured products, like mga sardinas, canned goods. Canned goods, oo. So, and number three, for mga DENR is regulating the mga tawod, mga sumo, Minerals. mga, and then Department of Energy is regulating the LPG. The LPG. The one that is regulated are those consumed by the consumer. Oo, kasi ang that one medical is with another agency. Although all those which are consumed by the public, labi na aton mga lower class. So these are the products these are the implementing agencies. That's why I came up with now we are already in the market, and tarpaulin, to have and to give an information where they can complain, make their complaint if an Iranian palit example is at agriculture and DTI and manufactured products. Kaya kami, we conduct monitoring weekly for the products covered within our jurisdiction at mga manufactured products. So yung groceries, and that mga groceries, we have stores being monitored every week. And for other municipalities, yung mga major trading centers, we have Oras, G1, and Dolores. We conduct it also monthly on all the other municipalities. That's why this is very important because we have to have a baseline data for the prices. Kasi pag may bagyo, and then may i-declare price freeze, what we are going to consider as the price is the price the days before or a week before, monitored before the bagyo. So they cannot go as high or higher than the SRP. Suggested retail So hindi kasali sa ang beauty products dyan, Sir Mannie? Beauty products are with the DOH. DOH, medicines pala. Pati medical equipments. Alright. So, yun ang kami, what we do if there is a store na mag-exceed labisan 5 centavos, we send them letter of inquiry why they have exceeded the SRP. They have to explain why. So they have to enumerate the cost, transport, and kung di rin maka-justify, then we are going to issue notice of violation. Ma'am, what about itong mga marine products, dairy products, mga merkado, agriculture? Okay, alright. Ma'am, kasi as per observation, kasi parang meron kayong trade fair na medyo nagtagal din dapit sa Borongan, and there were a lot of products, particularly on agricultural products like meat, fish, and all. And what people noticed is parang mas competitive yung mga ganyang trade fair in so far as quality and price is concerned. Bakit po hindi ma-implement sa merkado na walang trade fair, na parang kaya people get to patronize yung trade fair kasi sabi mas maganda yung quality ng meat, mas cheaper, mas dami choices it is and all. Kaya nga dito sa merkado parang hindi natin magawa. Actually, it's just within our jurisdiction. Actually, yung sa prices sa market, it was with the LGU. We were invited once for that was actually an offshoot, the trade fair, yung Christmas, an offshoot of the strategy of the LGU through Governor Mayor Agda to as a strategy to reduce the price of the price in the market, because we have already identified, we have already computed, we have helped compute the price of the meat in the market. They have already benchmarked with Dolores and the sources, where the sources we have already computed. So yung trade fair, we have actually we have involved the fishery sector once during the fair in Borongan
are you going to they display their products mga and fish day. But since it's now within our restriction, we can only do so much. Kumbaga. So yung trade fair ang kuan ang mga parang kasi yun yung observation, ma'am, it public, parang bakit sa trade fair nabubuhat na quality products and lower ang prices, whereas why can't they do that every day sa merkado? Kumbaga asya titira pakiana. Parang kasi bihira man lang yung mga trade fair, so parang sinisingabot na parang why can't we have the same quality and affordable prices ng mga produkto sa merkado? Exactly. Actually, it's not our. I just would like to to stress this out that it's the call of the LGU, no, and then the process should be such. Kumbaga, aside from a trade fair, we are inviting them to the trade fair and the agri side. They compose the agri side. So if the absence of a trade fair, the LGU should come up with an ordinance to come up with the regulated price, updated. Now, we have made the rounds of the municipalities, and it seems that their ordinance for products are outdated. That's why we have advised them to kumbaga to update it and then for them to enforce. So it's only an ordinance that can make the prices lower or regulate the price in the market. A good example is Dolores. They have an ordinance which the fisher folks or which the traders are following. So that's why parang all municipalities kumbaga they are clamoring for that. Updated kasi mahal daw, kasi mahal. So, yun ang aking, kumbaga, solution. Yung trade fair may bising pa, paano yun? Trade fair sa merkado. Kasi parang they see it as competition na rin. And some people are yung mga vendors sa market or may mga stall sa merkado. Sometimes they will complain, bakit parang nagko-compete lugod ito na sinasabi nga trade fair kasi yun ang na-compete ang trade fair. Parang gano'n ang nangyayari. If I remember it talaga, it was a strategy by the LGU to reduce, to let the people, kasi they have already done so much. I think the LGU have done so much. We were in the session. We shared how we compute the price, and then the same thing is happening in the market. So what the mayor did was to come up with one so that they can kumbaga maging competitive, and the more kumbaga we are in a free enterprise country. So kung damo, you do not buy in the one that's offering a lower price. That's parang ganun. And yung consumers naman will always have the option to to choose. Kung yun yung spirit of consumerism man po. Isa rin po sa mga ito yung mga task hit DTI is to approve and yung mga names ng businesses. Ano po ba basic requirement coming up with a name? Kasi parang sometimes before dapat walang duplication. Hanggang saang level? Within the province, region, or national level po? Actually, there are juridical koan. So from barangay, pwede siya. If you register your business name with the barangay only, and say example, another firm will register like a similar name with yours, you cannot use the name. You cannot complain that they are using your business name because you just register with the barangay. So if barangay level, municipal level, also, di really what pwede ang international, kumbaga national. So by kanya by level, municipal, city, and provincial. National. Provincial. So yun ang kwan niya. Ang may jurisdiction niya, kung magduduplicate, hindi makakareklamo kay barangay malalim na applyan. Pero kung national ang imo and then somebody will use in your name,
national, di rin pwede kami doon. They cannot apply for a particular Haditi ay business. pala kasi may na nira database. Database. Nga kung Yeah, yeah. mag-register kan particular nga ngaran, pag taypan may mag-appear dito, diri ka talaga pa. What about Lisensya. what about ma'am yung magka similar iton era pag magbigkas Pronunciation. iton spelling like na iba but the same like Parang Jollibee di ibahon lat spelling. Parang di rin Paano gihapon niya. Ang kwan ito, similar sounding. Like Jollibee, Jollibee. Oo, so yun. Parang di rin gihapon niya registrable. That the name is not registrable. Kasi the business name is protecting your patent business. din Or po. your business. Oo. That's different, sir, yung patent. Yung patent is you register your trademark with the intellectual property office. Yun nga po. Kasi in terms of name pa lang, kasi sometimes the patent is also affected. Kaya nga, we should be careful with kahit different ang spelling, but if the same Similar sound, sounding. parang sometimes the patent is also affected. Yeah, it's misleading the consumers actually. It may lead to misleading the consumers. What about ma'am dida hiton pag-regulate niyo dida hiton prices on your jurisdiction? Gaano the frequency? How often do you regulate or do you update itong mga Monitor. prices, monitor para ma-assure nga waray dagko nga Nasingabot. waray nasingabot nga mga pag-increase or pag-aumento at mga paraliton. As I said kanina, Borongan weekly kay may trading center Mannie weekly. Weekly ang among monitoring. But may times nga daily kung may adapt price freeze, may calamity. Yes. So, Borongan is weekly. So, and other trading centers monthly may monitoring. Another example would be may upcoming event, mag-fiesta, mag-Christmas season, di ba yung mga products na sometimes ina-observe natin na kinahanglan regulated siya sa first place. Ma'am, nakamarites ako. Is it true na you are retiring soon? Actually, I will be retiring na mga 2024. Oh, that's next year. I'm still enjoying my job. Oo naman, kasi although I'm due. Halata, ma'am. Super. And you're almost everywhere talaga. Yeah. Nakikita natin ito at mga kabugtuhan ito. Borongan City Press Club with all the activities that you're doing. And damang salamat for your very active and proactive nga klase pagtrabaho para iton Department of Trade and Industry. Kapartner ta permi ma'am basta Yes. nag-founding anniversary province. Yes. So I'm really happy talaga kasi I have that passion talaga. I want to build a legacy here. In fact, I was being assigned in Biliran but I did not. I refused. I told my RD no, I do not like to be assigned there because I want to have a legacy. Stick around in Borongan in the Eastern Samar. That's why yesterday I was at the EBSU. Yung ating salukara which is really kasi na very Borongan. I talked with the research center there, so we can how can we shelf life. Oo. So they will be coming over to help us kasi ang atong product na mga simpa hanguan shelf life labi na ini nga sa lukara kay pagburunggan sa lukara, di ba? And then we have also products like karupong, very Eastern Samar. I only saw this even when I was still in another province. Karupog, and then nga pudpud is here, is from Eastern Samar. So, sayang po, why is this not growing and then being developed? And so, I went to EBSU to have to coordinate with them, and they were just as willing to help us.
Okay. Alright. So yun there are things to look forward to, especially hiton aton mga kalugaringon nga mga produkto din sa probinsya sinarangan Samar with the help of the Department of Trade and Industry. Again, Ma'am Rotel Masamonte, thank you so much and more power. Keep your visibility and being proactive para hiton aton mga produkto din sa sinarangan Samar. God Mabalik bless. ang aton programa kataliwanin halipot nga pahinumdum. Kaugop han mga istihanon, kaugop hapag serbisyo, kabakyang hapag baton han iyong mga pakyana, panginsayod han mga impormasyon, bahin han mga natatabo, kasinarangan Samar. Igdalagay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, kaugop liwat hapag madayagan adon turismo ngan kultura ha Eastern Samar. Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Kaugop han mga istihanon, kaugop hapag serbisyo, kabakyang hapag baton han iyong mga pakyana, panginsayod han mga impormasyon, bahin han mga natatabo, kasinarangan Samar. Igdalagay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, kaugop liwat hapag madayagan adon turismo ngan kultura ha Eastern Samar. Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Back para natin last segment, Sir Neil, mapakain kita. Yes, mga kasangkayan, maupayin nga adlaw giha naliwat ha aton nga tanan. Yan na nga adlaw makadto kita mabisita hanusa nga Northern Municipality hiton Eastern Samar. Bibisitahon tayo usa nga island nga very historic and very so far Kuya Mannie at Tife, nagiging very popular na inihiya social media dara kay may nagkagawas nga mga mag-upay nga mga kiritaan karadtuan ini nga island. Mga kasangkayan, kada na bisitaha ta ang Tubabaw Island or Santa Monica ha oras Eastern Samar. Kada na ngadtuhan mga mag-anyag nga lugarhan, probinsya ug pangilalaan han aton kultura. Kada na. Kada na. Halip. Okay, so mga kasangkayan nabaton, I was thinking ito Tubabaw Island kasi meron din sa Giwan. Duduha po aton Tubabaw Island. Yeah, duduha. May ada diha oras. May dahagiwan. May dahagiwan. Okay. And mind you, both islands are very historic. Kasi sa Tubabaw Island ngayon Giwan, amoy niyan naging parang adoptive island na natin mga White Russians. So may mga refugees na kinato. Whereas itong Tubabaw Island ha oras, very historic iya kay dida pagland ang nagsakop primero ang nagsakop han Philippines. Anong Hiligazpi. Okay. Oo. So nagrest dida ha Tubabaw Island. Sabot nga oras. History. Anyway, and we are developing this. May ada na nagkakukuha nga mga manuscripts nga makakapagsuporta hini. Okay, so bungkalin ang ating nakaraan. Excavate. Yes. Marami tayong mga firsts in Eastern Samar, historical wise. Okay. Balita mga kasangkayan, salamat haniyo pagupod hamon para yan ang Wednesday, April 19th for another episode iton. Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. Until next Wednesday, salamat nga damo hayo nga tanan.
Take care and God God bless. Kaugop han mga istihanon, kaugop hapag serbisyo, kabakyang hapag baton han iyong mga pakyana, panginsayod han mga informasyon, bahin han mga natatabo, kasinarangan samar, igdalagay, dinhiha programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, kaugop liwat hapag madayagan aton turismo, ngan kultura ha Eastern Samar, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. With the truth that truly sets us free, with the love